katiko awa sadang parado de alatan de kayonan dulu kawan manjauh yo kasadoyo tabu tumbuhan di tapi-tabian rami tibo samui bairian wakatu itu denainan santi harum merebak namo di kampuang badan taraso di ate anjuang diri denai di sanjuang sanjung dun sana jauh aman jadikan urang de arok lain kabaruntung katiko hidup lapaya saja madang tak babuah rao mailang tabang manjauh kawanan banyak kini baula cie-cie mulai malenga tak tumbuh kadenainan di pasaran nan kan 20 mampi tanah nan kontan mahagia aswang siasa nan kan 20 mampi tanah nan kontan mahagia aswang siasa kini baru den tahu dulu alun taraso balain kini nanjo dahulu katiko awa sadang barado de alatan de kayonan dulu kawan manjauh yo kasadonyo tabu tumbuhan di tapi-tabian rami tibo samui bairian waktu itu denainan santi di kampuang badan talata di ate anjuang diri denai di sanjuang sanjuang dun sana kan ruang menjadi urang de arok lai kabaruntung katiko hidup lapaya saja madang tak babuah rao
tumbuh kadenainan di pasalah nan kan 20 mampi tanah nan kontan maagia aswang siasa nan kan 20 mampi tanah nan kontan maagia aswang siasa. Oke, bet